Þá er það þriðju og síðastu hlutin úr fjórða kaflanum úr efnisheiminum. Þessi hluti fjallar um hvernig á að stilla efnajöfnur. En áður en við gerum það skulum við rifja örlítið upp hvað efnahvarf er og af hverju við þurfum að stilla efnajöfnur. Við notum efnajöfnur til þess að útskýra hvað er að gerast í efnahvarfi. Hér sjáum við eitt þekktasta dæmið þar sem við blöndum saman vetni og súrefni. Úr því verður vatn. Örin þýðir verður að. Þess vegna lesum við þetta sem ein súrefnissameind plús ein vetnissameind verður að ein vatnssameind. En eru jafn margar frumeindir af hvorri gerð sitt hvoru megin? Eigum að telja. Hér stendur H2. Það þýðir að í hverri sameind, hverri svona einingu, eru tvær vetnisfrumeindir. Og tveir, þá eru líka tvær frumeindir í einni svona sameind. Þannig hér eru tvær svona, það eru tvær svona. En hér stendur H2O, það þýðir 2H, tvær vetnisfrumeindir, en það er engin tölustafur hérna fyrir aftan O. Það þýðir í raun og veru 1, þannig að það er 1O hérna. Þannig að það eru 2H hér, 2H hér, við erum alltaf aðtuga sitt hvorum megin vörina. 2O hérna megin en bara 1 hérna megin. Þannig að þetta er ekki alveg jafnt. Við lögum þetta með því að stilla efnajöfnuna. Þegar við stillum efnajöfnur þá erum við í raun að jafna út það sem við gerum. Það sem er vinstra megin annars vegar, það sem er hægra megin hins vegar. Efnin sem eru vinstra megin kallast hvarfefni, það sem við byrjum með, og efnin sem eru hægra megin kallast myndefni, þar að segja það sem verður til. Hér sjáum við þetta aftur í einfaldara máli. Við byrjum á að telja. Hérna sjáum við sama efnahvarf, nema hér er búið að snúa því við. Eini munurinn, og hér er búið að tekna frummyndirnar fyrir okkur eða sammyndirnar. Hér er vatnssameind, hér er vetnissameind og hérna er súrefnissameind. Og eins og við vorum búin að telja á hann, þá voru tvær svona, ein, tvær, tvær vetnis, hérna, ein, tvær og ein súrefnis. Þetta passar ekki alveg. En hvernig getum við lagað þetta? Skulum skoða það hér, hér er aftur sama jafnan, sömu myndirnar. Og við teljum aftur sama talningin. Og svona gerum við í raun og veru. Ég sýn ykkur það örlítið betur á eftir. En ég get ekki farið að hræra í jöfnun. Ég get ekki til dæmis bara skrifað tvo hér. Það er bannað. Því þá er ég farin að bæta við efnasamsetninguna eða sem sagt formúlu efnisins. Ég má það ekkert. En má ég bæta við heilli vatnssameindina? Já, ég má það. Það geri ég einfaldlega með því að skrifa tvo hérna fyrir aftan. Þá tvöfalda ég þetta, hún er komið með tvær svona. Það þýðir að þetta verða 1, 2, 3, 4. 2 sinnum 2 eru 4 og 2 sinnum 1, 1, 2. 2 sinnum 1 eru 2. Nú er súrefnið orðið rétt, þannig að nú þarf ég bara að gera eins hér, tvöfalda þetta. Við skulum sjá hvernig það lítur út. Það er hér. Þá þetta voru tvöfalt. Þá þarf ég ekki nema að telja þetta aftur. Og nú eru þetta orðið. Jafnt. Fjórir og fjórir. Tveir og tveir. Hér er í raun og veru bara textalýsing á því sem ég var að gera. Og hér sjáum við lausnina. Hér eru fleiri jöfnur. Og nú ætlum ég að sýna ykkur hvernig við gerum þetta. Við byrjum alltaf á því að gera strik á milli því að við erum annars vegar að aðgreina hvað er vinstra megin og hvað er hægra megin. Byrjum á að greina hvaða frumefni eru til staðar. Það gerum við með því að telja. Telja stóru stafina. Við passa þetta alltaf í sömu röð, hérna megin og hérna megin. HG, engin tölustafur, það þýðir 1, og engin tölustafur, það þýðir 1, HG, engin tölustafur, það þýðir 1, og 2, það þýðir 2. Ég þarf að byrja á að laga O-in, og nú ætlum ég að skipta lit, svona til þess að þetta aðeins skýrara. Ég þarf semst að tvöfalda þetta. Ég má ekki setja 2 hér, og ég má ekki setja 2 hér, ég verð að fara alveg fram fyrir. Það þýðir, ég tvöfalda allt sem er hér á eftir, að næsta pluss
að örinni eða endanum á dæminu. Þannig ég tvöfalda HG, tvöfalda O1. Hvað þeir þá að gera hér? O1 orðin rétt. Ég þarf að tvöfalda hér. Ég má ekki setja 2 hér. Ég verða að tvöfalda fyrir framan. Og ég tvöfalda allt að plusnum það ringað. 2 og 2, 2 og 2. Þetta er komið. Skulum skoða næsta dæmi. Byrjum á að gera strik. Byrjum á að telja. Seta N á og CL. Seta N H og CL. Hvað eru mörg svona? Svona. Engin tölustafur, engin tölustafur. Það er eitt af hverju hér. Engin tölustafur hér, það því er einn. Nú er þetta ekki rétt sömu röð, en ég vil samt hafa þetta svona. Þannig að þá sé ég, þegar ég fyrir að skoða þetta eftir, þá sé ég línurnar svona. CL eru 2, passa samt að telja rétt, og H1 eru 2. Hvað get ég gert? Jú, ég verð að velja að leiðrétta byrja annarkvort að leiðrétta H1 eða CL. Skiptir ekkert öllu máli á hvori ég byrja. Það er svona ákveðin æfingi að sjá á hverju er best að byrja. Skulum byrja bara á CL. Ég þarf að tvöfalda það sem hérna minn. Ég má ekki setja 2 hér. Ég má ekki setja 2 hér. Ég verð að setja 2 hér alveg fyrir framan, þá tvöfaldast og þetta er komið. Nei, nú ætlaði ég að nota annan lit í þetta. S og O, S og O. Átta svona, tvö svona, eitt svona og þrjú. Þetta virðist vera svolítið flóknara, en er það í raun og veru ekki. Hérna sérðu, S8, við þurfum að áttfalda þetta hér. Þá seti ég bara einfaldlega 8 hér. En þá áttfaldast þetta líka, 8 sinni 3 eru 24. Og hvaða tölu get ég sett hér þannig að þetta verða 24 líka? Þá seti ég 12. 8 og 8, 24 og 24. Hinn er fann að nota svolítið hærri, 12. Þá er það síðasta. Sé á sé all CH og CL. Það getur voðalega vel skrifa hjá mér. Það eru 10 svona, það eru 16 svona og það eru 2 svona. Það er 1 svona, það er 1 svona og það er 1 svona. Nú ætlum við að laga þetta. Æri með þetta raut. Breytum við ekki öllu. Lögum þetta 10 hérna. Búið að tífalda þetta. 16 hérna, þá er þetta orðið 16 sinnum, en þetta verður 16 sinnum líka sjáði. Þá þarf ég að setja 8 hér og þá 16 faldast þetta. En þá er þessu bara lokið.